member ai JC ki member mo jai ai kai ji gi mama singni adu bung ming yung khai bam nung sitombi adu ngasi akoina athuba matamda kaino pami se Porsumo tempa mi base angang sigi phibam jina sokta latringai da magi masa da soiba dak leiriba mayam sigi asumba kari tawraga kamai tawraga sibano moin ot nei bada siribra natraga kari no haiba sigi asengba masak to khangna nabagi damakta athuba matam da koi porsumo tem se tawba pamjabani ado sigi matung tarak pada koi hoi postmortem gi report ki matung ina khangga da leire tariba dak mayam jina sakhini adubu akoi postmortem gi report to moina lana pisalak pasu yaroi akoi loina bak uriba ngaktani mama oi bisingna ngasi isa singna tariba do saje kana gi mafam da su tahning banate adubu mangon da magi hausi atatai oire amarom da haraga manipur sarkar na tawri base sumde banen khali matam ji da lal horbani ni sa sing na phapata khangdana kana kari tungda kari ora kada ge haiba khangda bagai irei ba kan da yade ijati kan da yade ima isa sing kan da yade chinghong chinga dai yum mai thara iba halai ba tupai ba mayam si da gi kannab gi damak tai sa sing na phapata khangdana karam baluk no kari party no adu no dano khangda kai mayum dagi yum dongi oina sahi tara manga dagi na tara kunthra ga manga nifu baugi manung da leiba maitai phruki isa sing yum dongi oina apapata khangdana loina zakrabani mama oibe khoisu irei bakta bukalabati ijati da bukalabati na khandana isa singda thingba pi da kai nama leba kaluro nama leba ki isili naw sing nama na sa sing kaluro na thado khibani adubu nga sidi mapi mapa letraba lamdam sida isa sing ngayok sa phuda leba nga ga samanare phaning ba matam da phare kuki sing na hatpi graba arem bai sa sing hauji manipur gi state force sing na maru mayang pon mak thude piraga maitai haiba phurup se muthat na bagi damakta yamna sinba lalongni haiba se khoi mama oi bising na khalle aduna ngasi isa si da thoiba do sa tari bas punamak se kana gumba yum thong amagi isa sing da toro oi haiba gi laite aduna athuba matamda magi langla langjin se puthok pinabagi damakta khoi asiba se logjagiroi postmortem report ngai gini aduga postmortem report gi matungina kari makha ta ba kari khongjang changji ge haiba do mama oi bi khoi mayam amadi club ki angang sing naharun sing sangstan punamaka ta na jarga khoi pangthok jagan